Telecuraçao. Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe dediká na na un tema interesantísimo pasobra nos ta bai papia ku dos persona sumamente kerí den nos komunidat. Nos tin hende apresiá, nos tin hende kerí na Kòrsou. I mi ta papiando, ora ku mi ta papia di hende kerí, mi ta inkluí polítiko, komersiante, etsetera. Pero ami ta sinti ku tin tin dos ramo den nos komunidat ku ku no ku nan ta mas kerí ku otro, pero nan ta haña un atenshon spesial, ku ta nos artistanan i nos pastornan. Pastor ta hende masha kerí di tur iglesia. I tambe nos artistanan, nos kantantenan. Anto ken no konosé Lisje Lispier i ken no konosé Tony Sherman? Dos di nos artistanan mas konnotashonan. Bon bini, bon nochi i danki pa ta ei awe. Un placer. Mi ta sinti mi, mi ta sinti mi masha honrá di e bishita aki pasobra atrobe mi sa ku ta dos hende masha kerí i dos hende ku sa duna nos komunidat regalonan masha bunita paso arte di mes tin un valor, un valor agregá. En berdad, hopi bia nos ta mal usa e termino valor agregá, pasobra un valor ta e valor real di un kos, pero e valor agregá loke ta bin aserka. Anto independientemente ku arte ta forma parti di e e patrimonio intelektual di un persona, e ta produsi un alegria den kurason sumamente grandi for di tur manifestashon, pintura, eskultura, tur kos ta rekreá nos mente, nos kurason, pero kantamentu e ta masha dushi mes, anto e ta krea un regocijo den nos espíritu masha grandi. Un pas completo. Un placer, sí, un pas completo, alegria. Nunca m'a tene un explica cosa dje forma. Mi mes, mi, mi mes que, mi mes que, laga mi sali bai e sigui. Es un no comprende, no ta comprende. No ta comprende, paso a mi semper, a mi semper ke hasi den nos introduccion, mi ke p'e hendenan sinta ketu y en berdad valora loke ta bini. Paso ora ku un hende, bo sa ku m'a haña un, un, m'a mira un entrevista di di a m'a menciona e cos aki diferente bia no pasobra tabata un un experiencia masha great m'a m'a haña un m'a mira un entrevista di Ismael Cala cu Larry King anto Ismael Cala di el a el a lanta el a bira periodista dor di admiracion pa Larry King awo el a m'a tende Larry King bisa cu un dje cosnan cu e ta aprecia mas tanto y por lo tanto e nunca no ta haci un entrevista un entrevistado inconfortabel den su programa pasobra ora cu hende ta sali fo'i su cas Fo'i su lugá. Bin duna bo tempu, bin seka bo, sinta konta bo historia, pa bo haña audiensia. E tin un balor masha masha grandi mes. Anto ta p'esei ami semper ke no solamente e atenshon ku ami ta duna na mi invitadonan, pero bosnan tambe na kas sinta bon mucha paso nos ta por tende loke nan ta bin bisa. Luis y Tony, bon bini atrobe. Un plaser. Danki pa ti. Ya, kuantu tempu? Ku nos no tabata kombersá bon ku Licia segun mi ta promé biaha ku nos tin un entrevista tòg pero ku Tony bon no muchu tempu pasá un tijdje terug si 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 i semper ku bon notisia semper ku bon motivashon pa nos kombersá kiko ta e motibu di e bishita? Bon e motibu ta mi tin un show ku mi tin seis kantante seis kantante sinku kantante femenino na tur nos ta seis kantante seis kantante si i I nan tur, nan tur sinku, bon, ami pa pa pidi nan, pa pidi mes. I nan tur sinku ta bon. Anto mi ta kere ku na Kòrsou hopi, mi no, ami no mira un show nun bia ku nan ta duna e e e damanan un chèns di prueba kon bon nan ta, pa nan tambe por sigui hasi lokual ku nan ku ta nan arte. Ami tin suerte, mi tin suerte ku for di mi ta mucha mi a wòrdu yuda semper, anto mi tin añas, mi no bisa kuantu aña kaba ku mi ta kantando. Hopi parti di mundu no se maya steun. Ami ta bisa bon, si tin tantu mucha muhé ku ta kanta bon, kor bon tin hopi hende hòmber tambe ku ta kanta bon. Nan beurt ta bini tambe. Anto, si, pa no tuma na mal. Nan beurt ta bini. Anto, pero mi di bo sa mi ke hasi un kos, mi ke, mi ke pa e. P'e familianan haña chèns di bisa nos duna nos konsierto i despues ami lo ke ta pa nan sigui hasi konsierto. Ok, ok, ok. Pero ta artistanan nobo of artistanan konosí kaba? No, ta artistanan ku tin hopi tempu kaba riba stage, pero mi no ta bisando ku, mi no ta splikando ku nan ta deskonosí. Mi no komo di mi robes, mi no ke mira ku nan ta deskonosí, pasobra nan ta kanta hopi kaminda i nan ta bon kantante, pero nan nunka nan a hasi un konsierto. Esei e diferensia, bo hasi un konsierto òf bo ta kanta tur dia òf privá òf di sa. Mi ke duna un chèns pa nan pa hasi kos sin mi. Abo no ta bay kanta? Bon, nan pone mi kanta Esei tabata ta su, esei tabata Tony su deseo. Tony, nos a sinta na mesa, Tony bisa mi, mi ta bay hasi un show di divas. Oh, Di ku great. di divas? Si, dikon no? E di si, bosan sinku hende muhé potente. Mi di ku nan, abo bo? No, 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 ami no tin mester. Mi di ku nan, no, ah, ah. Anto si nos ke kanta duo ku hende hòmber awo, bo mester te. Claro, Nos ta no. push'é den. Caballero, mi kanta ku nan. Si. No, anto asina mi a logra tòg di hink'é den e kos, pasobra ègt e ta ke hasi e kos pa nos hende muhé so. Ok, ok, Anto a ok. trèk'e tòg, trèk'e, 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 ma yè den. Great, great, great. E kos ta mas parti pa nan, pa nan demostrá mi kon bon nan ta. I no ami so, demostrá ku heba. Bon, bo bisa mi ku tur ta potente. Bo usa un palabra ku. Nan ta potente, kere mi, nan ta hopi potente. Antes mi ta bisa e fásil di kantante. Ya, bon, ami ta bisa si si Tony ta recomenda nan, si Tony ta para su tras, si ta pone su su firma, manera ta bisa. Mi ta firm'é, mi ta firm'é. Si, manera manera nos tin un politico cu ta bisa, ami ta firm'é. Si, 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 Bo firm'é ka awor, eh. Tony firm'é, Tony firm'é. Bo firm'é. Great, great, great. Nos por, nos por, nos por, nos por haña sa ken nan ta? Si, nan ta ami personalmente, Liesje Lespir, Harlien Silvani, Veanira Riet, Jill Frans y Joella de Caster. Joella de Caster, hopi hende no a tende di dje, pero nan ta bai scuch'e si e anochi aki. E ta yong, e ta yong. E ta, e ta canta, e ta canta hopi gospel, pero awor nos a puntr'e si e ke tog sali, no no sali bai laga e gospel, pasobra ami lo no laga mi gospel, pasobra mi tambe ta stima gospel. Djis sali bin compaña nos un tiki den e oldies, ke keseinan, anto el a duna su ja-woord. Anto e ta tremendo. Ora bo tende su bos, bo ta gewoon keda van. E tin hopi bos. Sí. E ta, e, loke ku ta grandi, tipo ayer mi di bo sa mi tene ki wak. E ta puntra Tony ki bo ta pensa mi di wak. Ora bo kuminsá kanta no, no duna, no saka asina potente mesun. E ta hopi. Laga hende bisa bon, laga hende pensa bon, e mucha muhé aki e tin mas. Sí. Ya. Bo sa ku un biaha no, ma, ma mi konosé un mucha muhé, el a studia na Hulanda, el a studia arte. I despues ku el a studia arte, Mi di kuné, bo ta kla pa gradua? Mi di, sí, pero ainda mi no ta kla. Mi di kon? Mi di, no, pasobra mi mas kohe un karera kaminda mi ta bai haña formashon pa mi por usa loke mi a siña komo artista pa mi por hasi algu kuné. Anto mi ta kere ku loke bo ta hasiendo ta sumamente importante pasobra hopi biaha nos tin masha hopi talento. En bèrdat Kòrsou ta bendishoná pa hungadónan di bala i pa artista pasobra nos tin en bèrdat mayoria di nos artistanan ku nos ta mira ku ta ta durf di subi un un stage honestamente casi semper e comentarionan ta positivo y si acaso tin algo di drecha despues di un dos aña bo ta mira con nan ta perfecciona si anto pero mi ta haña lamentabel tin biaha ku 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 y ta p'esei mi ta compara e asunto di cantamento cu hungamento di bala pasobra ta meko cu little league e muchanan ta yega na un punto ku despues ku nan tin sierto edat ya no tin un E e beisbol di di ya di mas grandi en ta atractivo pa su organisashon. No Mi por sa, si. mi, awo No ku por, ku pero no arte, ku arte tambe mi ta sinti ku ta sosode mesun kos. Tin sierto kantante ku nan ta nan ta masha bon, pero pa coach un karera, pa pa coach e e sobra di e formashon ku ta bai mas aya di e kantamentu, falta, falta hende ku e boluntat ei. Sí, akinan e kos, laga mi bisa, bo no ta haña hopi chèns di duna show, bo ta hasi hopi kos ora bo ta para riba stage. No ora bo ta, pa mi no komo niun robes, tin bes bo ta splika un kos no ta komo niun robes. Mi ta bisa pasobra bo ta toka den un banda, bo no ta bo no ta experiencia, bo ta experiencia pero otro manera. Pasobra si mi kumpra ami ku mi ta ku un kantante, Clifton N. Clifton N tabata kanta den den grupo na Kòrsou. Clifton N ta un gran kantante. Mi a traha ku Clifton N na Spaña, pa traha ku Clifton N por las un. Kasi un sinku, seis aña. Anto m'a mira kon, m'a mira kon e ta kambiando. No komo mester m'a siñ'el, e tabata wak di mi, di un otro hende riba stage, pero e mucha homber aki a kambia e forma ku awor ku mi ta top'el e ta kanta den den un banda, pero bo ta mira diferensia entre e ku esun otro ku no a hasi lokual ku el a hasi. Sí, wak, e disiplina, e madures, e étika di un artista ta kosnan ku ta fundamental pa bo por progresá. Lamentablemente nos tin artistanan ku apenas nan ta bira un tiki konosí, ya nan ta nan ta bira Ya, pero si busca pe. divo. Esei bo, esei bo busca pe. Un kos bo diba ama, ami ta kantando for di mi tin kiko, shete aña, ocho aña. Anto, He's the ami ta same, komende ku tin, still the mi ta same. komende ku tin, tin Tony basa, ma kere bo ta un guy, bo ta otro mi di dikon, ma kere bo sa, sorry, si bo ta loke bo ta kere, toma esa. Ora bo ta paña bo ta disidí, bo ta trae bo opinion di bo, bo trae bo opinion di mi sin konosé mi. Ami no konosé, m'a traha, m'a traha, m'a traha ku hende ku mi no kende menshoná e nòmber, pasobra tin be koe ku mi no buya. M'a traha ku kantante ku mi no menshoná e nòmber nan mes, anto m'a traha den lugánan ku ta, mi no kere pidi, pero esei ta mi. Ya. Nos tin, nos tin e, nos tin afortunadamente na Kòrsou nos tin, nos tin hende, pasobra kisa Ma ma papia muchu general y mi no ke mi no ke kita e merito di diferente di nos artistanan ku ta sòru, por ehèmpel si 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 mi ta papia riba perkushon un Pernell Saturnino ku ta dunando lès, si nos ta bai di otro un banda un tiki un generashon un tiki mas mas atras nos amigo Norman Moron ku ta duna lès di piano a traves di diferente si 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 a traves di diferente institushon. Mi ta papiando di di e generalidad, nos tin un Feco Gomez cu a traves di su Instituto di Formacion Musical, es decir que me no tuma mi na malo si mi ta bisa cu no, pero nos falta hende den e parti organisacional, di un hoben cu ta yega e ke haci un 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 concierto manera Tony ta bisa, Dios sa tur e hobennan cu nos tin cu ke haci un concierto nan no sa unda nan tin cu cuminsa, anto nan ta haña. Ya, mi mi ta ari pasobra mira un komunikado nos amigo Doble ku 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 publiká un kos ei. Anto bo ta haña bo tambe ku diferente gremio ku tin di haber ku e trabou di un artista ku hopi hende kos ta e kos ta bai den un direkshon robes anto e hobennan tin bia tambe sea nan tin miedo anto nan to nan no ta duna e paso pa temor ku nan por wòrdu malusá òf nan ta ser malusá. Anto lamentablemente no tin un manera ku no ta riba ku e eksperiencia ku ku nan por logra haña e e formashon ei di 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 duna e paso pa un pa un concierto pa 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 un evento grandi no. Amai awor para mi otro bai derecha ando kai ku Tony basa no mi ta un hende grandi basa mi ta un compositor anto anto mi ke hasi un kos mi ke ta pasa bo tin chèns bèl mi mi numero bèl mi splika bo komo ta hasi. So kila kosta ami? Kila kila kosta ami di duna un tip? Si bo tin Como hende por hasi bo, cosa bo bo por ta yuda un otro. Sí, Anto hopi sí, hende sí, sí. nan ta tene tur lokual ku nan tin, nan ta tene pa nan mes. En Sí, bon. sí, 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 Anto sí. esei ta hopi di lamentá. Ku bo En no por berdad. kompartí ku ora ta un don ku nos a risibí djariba, eh. Mhm, Anto mhm, ami ta bisa mhm. fuera bo haña algu djariba, Kiko ta kosta bo ku bo por kompartié ku un otro, yuda un otro? Si bo ta mira nan soño ku nan ke logra, por ta hopi ta wak riba Tony. Ey, mi ke bira manera Tony, mi ke kanta manera Lisha. Wak kada un den kada un di nan su estilo, pero dikon no yuda? Sí, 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 sí. Well, laga nos, laga nos ban bek den e evento. Ki, ki, ki estilo basikamente tur e artistanan ta bai presentá? Esaki lo ta un estilo kaminda maimei divas pa nan por kompetí ku otro. Dus ora ora ku ora ku tal hende para ku e persona riba stage no tene kuenta kuné pasobra mi ke bo habri for e otro. Si bo kada dies minuto laga bisa laga ora ora su beurt yega ta bisa Esei ta e kos. Mi no ta kuenta di Kanta lif. Kenta no, mi no ke pa nan kanta lif pasobra ku mi no kanta lif ku mi. Bo ke pa nan subi bravo riba stage. Bravo ota demostra bo demostra e ku nan t'ei. Ya ya ya. That's it, nada mas. Unda unda e evento ta bai tuma lugar? Ki dia? Dia nuebe. Dia nuebe. Aki na ITC mes, WTC. Ok, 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 ok. Show ta kuminsá Mitar di nuebe. Mitar di nuebe, mitar di nuebe, dia nuebe aki na World Trade Center. Great. Unda tin karchi obtenibel? Karchi ta obtenibel na Mensing's Caminada y 24 uur uit de muur. Serka mi mes persona, bo ta haña serka algun kantante tambe, serka meneer Tony no. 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 No bel Tony pa kars. No bel Tony pa kars. No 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 kars por nada. Tony ta sinterklaas ei banda. Ai. Sí. Ok, ok, ok. Anto pa 65 florin. Nos no tin VIP, tur hende ta VIP e dia ei. Nos a opta pa tenele na un prijs hopi rasonabel, ya tur hende por bin gosa di e show. Tremendo, tremendo. E acompañamento musical con e lo bay ta? Bon, musiconan tin nan cu ta conoci caba y tin nan cu no ta conoci. Mayoria ta conoci. Mayoria ta conoci, si. Por ejemplo, lo bay tin un banda live. Si, Un banda si, live, si, si. live. Tur Ok. cos original live. Herschel, Herschel, André Pichardo, Guillo Maduro. Tin nan conoci. Puro Elton cuarto Joseph, bate. si. Si, nan tin experiencia. Si, si, si. Pero bo ta sintié. Si, no? Ora bo toca cu experiencia bo ta sintié. Bo ta sintié Si, si. mesora. Kòrsou no, ami konosé e esenario di Kòrsou for di hopi aña pasá i no tin kos mas dushi ku ku topa nos mes ku nos mes, manera nos amigo Central ta bisa, no me ku no me den un den un den un marko musikal. Pasobra independientemente ku bo por tende manera Lisha bisa oldies, bo por tende gospel, bo por tende tumba, bo por tende loke sea, pero e tin e toke di nos hendenan e e mas tanto interpreta pa nos musiconan interpreta wak ta pesey cada evento cu cu bo ta bay na Corsou bo por trece ken cu ta cualke artista internacional pero ora cu e grupo local ta toca e ta haya sosten pasobra nos ta sinti nos cos e ta algo cu bo no por bo no por ninga ke men nos tin nos tin aprecio di banda di si mi tin cu bisa. Nos tin aprecio pa nos muziek, nos tin amor pa nos muziek. Sí. Tin algun, tin algun sorpresa den e show? Lo tin algo aparte di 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 e show mes cu sigur lo ta un sorpresa pa tur hende cu ta bay wak e e e e buket di flor hunto aki. Pero pero tin Lo algo bay cu tin sorpresa. Sí. Lo bay tin sorpresa. Anto sorpresa ta sorpresa. Sorpresa ta sorpresa. Ke men no puntra. Bo mester tei pa bo mira. Locual cu ta bay pasa. Di seguro. Ok. Ki, ki, Tony, realmente kico ta e intencion di e show aki? Pasobra hopi biaha e, e, e escenario, e, nos asistentenan, nos publico ta mir'el di un manera. Pero hopi biaha un escenario, un evento como tal, ta laga atras un, un, un idea cu sea e show ta repeti o djeinan ta nace un grupo of djeinan ta nace un iniciativa te hasta pa un organisacion mañan anto tur e cos aki ta oportunidadnan cu nos no mester laga pasa bay paso atrobe mi ta bolbe bisa cu Corsou ta den un epoca di cambio y tambe den un cambio di epoca nos mester cuminsa pensa cu iniciativanan manera esaki nos mester tene nan bibo. Paso mi ta comprende cu tin hende cu ta biba di e showbiz y tin hende cu ta busca un manera di wak con nan ta trece Juan Luis Guerra of con nan ta trece Sí, sí, y e ta valido y e ta necesario. Sí, Ojalá pronto nos baña algun artista trobe uno sin basa dia sin wak. Despues di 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 e e baimento di North Sea Jazz Festival di Viva la Musica Latina cu mi sa cu ta eventonan cu ta latente pero pero mi sa cu nan a laga un Mane aparte di un bashí nan a laga un sentimento ku tin hende ku ke hasi kos. Mi ta komprendé e momento no ta fásil. Pero atrobe nos tin ku kòrda riba nos artistanan lokal. Anto esei tambe ta dushi ku nos por tin un evento di nos mes hendenan pa nos mes hendenan. Pero atrobe ora ku nos bini bèk nos tin ku kumpli ku un anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I mi ke pa ora ku nos bini bèk pa nos papia un tiki di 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 kiko nos por saka afó di e evento aki, kiko nos kiko nos tin mester den nos komunidat ku nos por usa e evento aki komo un motivashon sin ku nesesariamente mester tin un vinkulashon direkto pero ku nos por ku nos por un mensahe ku nos pasobra en bèrdat tin hopi kos ku ta bayendo pèrdí por ehèmpel m'a bisa algun dia pasá den un entrevista ku ku nos nos típikonan, nos instrumentonan krioyo, tur kos ta bayendo, nos tokadónan di mandolin ta mester di sustituto, anto no tin atrobe ku tur rèspèt pa e organisashonnan eksistente, nos mekó ku si bo ta nos ta papia ku ku mester reskatá agrikultura, mester reskatá krio di bestia, mester reskatá ekonomia, ta bèrdat. Pero nos kultura o arte, anto nos arte propio, nos folklor, e motivashon, mi por komprondé ku nos hobennan tin awendia otro un orientashon di bai den e den e otro tipo di muzik, un tiki mas kontemporáneo, un tiki mas di akuerdo ku nan tempu. Pero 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 mester nos no tene mester, nos kultura na klaro, bida sí. si nos no tin tokadónan di mandolin aki poko tempu, ki dia nos por tene un típiko ku e sòs ku e mester tin? Mester por. Nos a kumpli ku algun anunsio djis nos ta bèk ku mas di nos programa kombersando awe Ku Lisha di Spirit, tambe ku Tony Sherman, dos artista di nos dushi Kòrsou papiando di nos dushi muzik. Djis lo sa bèk. Suzuki Vitara, grab your feel. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Na Kòrsou e ambiente i sabor auténtiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi, ku profeshonalismo i rèspèt. Shonnan nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Awe dedikando espasio na un evento sumamente great ku mi tin e kuriosidat for djawor aki di bai wak i mi ta invitá boso tur pa no pèrdè e oportunidat. Na promé lugá, pasobra nos tin ku duna sosten na e tipo di inisiativanan aki ku ta inisiativanan lokal, inisiativa di nos mes hende ku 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 ke hasi kos pa nos dushi Kòrsou i ku mi ta kere ku nos tin ku sostené e tipo di inisiativanan ei. Pero tambe pasobra e ta un oportunidat úniko di bai di bai mira live un grupo di artistanan femenina akompañá tambe di nos amigo Tony Sherman. Ainda mi no, bo sa mi ke mi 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 sa si mi mi pasobra ku lo bai tin ku lo bai tin sorpresa ku kiko anto mi no ke daña kos. Pero no mi no keda sin puntra si si Tony tambe ta bai kanta. Esei promé ku nos laga Tony splika nos kiko tur su ròl aparte di organisashon riba esenario lo bai ta. Mi ke kòrda bosnan ku nos ta yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña. E mihó deal, e mihó eskoho ora di un si bo tin ku kumpra un auto, si bo ke kumpra bo auto nobo, si bo ke kambi'el, si bo tin un yu ku mester di un auto, please no tuma niun desishon promé ku bo bishita Auto City. Despues bo por hasi loke bo ke, bo por bai unda ku bo ke, pero no tuma niun desishon sin pasa i mira tur loke Auto City tin pa ofresé bo, e mihó markanan bou di e mesun dak. Kòrda ku awendia ora bo ta kumpra un auto ta un invershon bo ta hasi i ta bon pa bo kumpra un auto duradero, un auto ku ta bai keda largu tempu i no solamente esei, ora ku ta yega e momento pa kambi'el. E mester mantené su balor i ta p'esei nos ta rekomendá bo e markanan ku nos tin na Auto City i e relashon di amistat ku nos ta krea ku kada un di nos klientenan. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai, e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente. Na nòmber di Fabiano's den Sambil, un restorant ku e sabor típiko di e kushina italiano i un servisio ekstraordinario. I na nòmber tambe di un organisashon ku mas ku 30 aña Dunando servisio na nos komunidat den e momentonan di doló, Agencia Funeraria El Señorial di Kompa su awendia ya papia di e momento final no ta un tabú mas. Hende ta mir'ele komo algu normal di nos proseso di bida ora ku e yega na su fin i por lo tanto no ta rekomendabel pa bo laga bo famia ku un doló di kabes si bo ta bai di un manera inesperá i si ta otro miembro di bo famia. Ta bandoná e mundu aki no ta bon pa bo kore kabei gai. Ta p'esei si bo por tin tur bo kosnan reglá na tempu, why not? Ta p'esei Agencia Funeraria El Señorial tin e trato ku profesionalismo i rèspèt pa kada kaso. Shonai, manera semper, ta un bon momento pa nos ban chill den Sambil. E siman aki ta Sambil tambe tin yen di kos pa bo. Shenan y nos ta bek aki den Sambil pa nos habri e siman hunto cu bosan y hunto cu Ellie atrobe cu a ricibi nos aki hunto cu henter e crew di marketing den Sambil pa nos extende bo un invitacion pa bin chill den Sambil pasobra tur dia ta un bon dia pa bin chill den Sambil. Ellie, bon nochi y bon bini den nos programa. Bon nochi German atrobe den bosan programa nos tin un agenda carga atrobe djaluna ainda bo por probecha di nos magnifico Monday Madness di Cinemark caminda nos ta invita henter e pueblo di Corsou ya caba esaki ta conoci pa e pueblo di Corsou nos famoso sinku florin Monday manera nan ta yamele By the way dispensa mi interumpi bo un ratico paso ainda bo tin tempo no ke men bo tin henter anochi pa bin cine awe nochi. Esei mes mi ta bai bisa ainda tin tempu si bo no a wak bo karchi ainda bo por yega na Cinemark anto buska bo karchi pa bo pelicula favorito sinku florin so bo ta paga anto hende grandi mucha tur anto bo ta skohe bo pelicula 2D. Esei bo por paga sinku florin, anto nuebe florin ta bai ta si bo ke wak e tudi pero den un sala di XD. Ke men esei ta preguntanan ku nos daña tambe riba nos Facebook. Bo por paga sinku florin pa tudi, anto nuebe florin pa bo eksperenshá e tudi pero den un sala di XD. Si bosan tin kualkier informashon òf kualkier pregunta bosan por subi riba nos Facebook page Sambil Curaçao. Of esun di Cinemark, Cinemark Curaçao, anto ora bosan por haña mas informashon tokante di henter e siman, tur e pelíkulanan ku ta yega, orario, si nan ta sold out si òf nò. Pero ami ta bisa sali trempan, bin Sambil, chel un ratu den nos food court, pasa wak bo karchi for di trempan, anto ora bo ta sigur den e sinku florin madness aki na Sambil. Exacto. Esey ta algo cu bon por faya. Cinco florin so y bo ta goza cu henter famia. Vooral e hendenan cu tin famia grandi, ta un gran dia pa bin trece tur miembro di famia bin comparti otro manera pa chill den Sambil. Ban chil den Sambil su nan Sambil tin henter un siman di actividad y un variedad inmenso di cosnan pa bo bay comparti den famia y corda cu tur djaluna Sambil tin cinco florin so so pa bo bay comparti cu esnan cu tin famia grandi ta e momento ideal pa bay cine. Nos ta conversando cu Licia Lispiri, nos ta conversando tambe cu Tony Sherman, nos a laga un inquietud un rato pasa ora cu nos a bisa cu Tony. Hopi respet. Hopi respet, hopi respet. Tony, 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 el a, el a, bo sa, el a, el a bisa mi un kos ku, pero mi no a komprondé ainda por fin si nos ta bai tin un piesa di Tony òf no, òf dos òf tres durante di e show. El a, el a laga sa un kos ei, pero, pero ke men ta un konfirmashon ku Tony Sherman ta bai kanta komo parti di e show. Sí, pasobra mi no, mi no, mi no tabata kier a kanta nan. Mi tabata kier pa nan hasi nan. Na konvensé bo. Na, na, ya. Basi, bo a laga esei. Nan a konvensé mi. Nan a konvensé mi anto mi tabata kanta un par di pies. Mi tabata par di kanta. Mi so i mi ta kanta, no hopi, pero. ku nan tambe. Ok, ok, ok. Pa nan, pa nan duna mi un chance di mustra mi kon bon nan ta. Ok, ok, ok. No, i mi ta bisa, no, ta, ta, ta hopi, hopi, pa mi usa un palabra ku hopi rèspèt, paso pa bo kanta entre tanta beyesa i ademas entre tanto stèm bunita, entre tanto kantante talentoso, bo tin ku hasi bo bèst, Tony. Mi no, mi no ta duda di bo talento i di bo kalidat. No, no, pero te p'esei mi ke men, mi ta ke men e kos ku un buya di aki mi ta, mi ta ke men, mi tin un tene kuidou. Mama bis'é kaba, anto mi ta bisa tur kaminda tambe, ora show kaba, ora bo sa mira Tony so ta papia pasobra e no a kaba di verwerk e sla, e sla ke el a haña, e tin ku verwerk e, anto por ta e no ta dura e anochi so, e tin ku dumi lanta. Ya, si, si. Ami tin ku bisa ku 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 pa un ke otro motibu mi tin mi tin basta dia sin mira Tony Sherman live, pero m'a bis'el personalmente den nos mas resiente entrevista ku na prome luga mi tin un admirashon masha grandi pa su talento, pa su musika, mi tin un apresio pa Tony komo persona, pero en berdad mi no por lubida nunka e e selebre show di Boneiru den añanan noventa Abo ku ku Daddy. Daddy Brock ku tabata un show. Duo Sí, campeon. bo sa maya maya un orguyo masha grandi di mira stadion di playa Sí. yen Yen, yen. yen yen Sí. ku artista lokal. Ke men esei ta lokal antiyano anto no ke men esei ta un muestra ku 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 e pueblo tin tin admirashon i respet pa bo trabou. E tabata un I no e tabata mi un bon duo. Sí no? Sí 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 Robbie sí Robbie sí. Robbie su idea. Sí no? Robbie su idea. Ok ok Mi ta ok. stima e duo ei. Sí, no? Tremendo, Sí, anto tremendo. te keda kuné den mente No, se un va a hacer deseo, No se va a hacer un otra vez. deseo pa Sí. Daddy ku Tony Mi ta, bin bek. anto pa colmo, eh, eh, mi no por ninga ku eh, eh, crew di tempo ya di TV Jesun a hasi un registracion dje Sí. evento ahí di un manera magistral. Sí. Ta lamenta ku e tipo di cosnan hoy en día no, no a ser conserva, pero eh, e tabata un, un show en verdad bunita pa nos pa hacerle hoy en día y, y por a mira Sigur, bek sigur. kiko, kiko bosan a hasi riba escenario. Tony, un paréntesis den e kombersashon di e show. Na e momentonan aki ami no ta kere ku ku bo ta un artista kla pa pa baha for di esenario i muestra ta ku bo ta bai kanta aunke ta un tiki di piesa. Pero un artista manera Tony Sherman ku tin hopi ainda pa duna su públiko, bo tin algu den mente pero pa produkshonnan nobo pa pa pasobra bo sa no e ta e despues. Por ehempel, m'a mira artistanan internacional, artistanan di, di, di Venezuela, por ehempel, ku mi konosé for di mucha, i ke tu bai tin di nan ku, ku ainda nan ta aktivo, pero bo ta tende e mesun repertorio, nan no tin nada nobo, independientemente di tin artistanan ku por, tin artistanan ku no por, ta p'esei m'a hasi aklaratorio ku Tony ta un persona ku ainda tin hopi pa duna, bo tin idea di sigui produsí kosnan nobo? Sí, mi tabata eigenlijk, mi tabata bezig ku un kos kaba. Okay. Antes mi yamada di un otro cantante, a di Tony, Kenny, e yama, yama mi Kenny, Kenny, bo sa, mi ke sal, ta, mi ke sal, mi ne bon, um, dar bai, anto ora bo ta kla kuné, mi ta, mi ta kanta, pero su kos no bai dor. Okay. Anto, um, mi ke bai graba un CD ku mi ta kra, ku mi ta kanta ku duets. Okay. Bo sa? Okay, okay. Esei mi ke hasi, mi ke hasi un CD internashonal tambe. Así ke one, one more time. Ya, Anto, ya, ya. mi ke hasi un CD tur e damanan tambe. Ok, No business ei. ok, ok. Sí, ma Ke tenta men, kos. a mi ta, a mi ta, bo sa Shonan, ta pesei mi ta bisa, no? E, e, e entrevista aki, aparte di, di nos papia riba e show, etcetera, etcetera, ta un experiencia di bida, no? Con un persona ku kisa hopi hende por pensa ku Tony Sherman ta retirá, eh, ke men den, de, Retirá de, ta lo de, mi hasi. de, di, pa, esei mi ke men, no, no, mi ta bisa retirá for di, Retirá no for di escenario, pero, pero un persona ku m'a puntr'el si e tin algo na camino, anto Ta persona bien tres cos, proyecto, aha. esaki, esaki, anto bon definí caba, no? Sí, sí. Anto esei ta Ma tin un otro, tin un otro ku no sali ainda, esei mi ta bisa dje mes. Sí, ok, ok. Anto esei ta un experiencia di bida ku nos tur mester tene presente, paso e mundo moderno ta exigí trabou, e mundo moderno ta exigí ku e kuenta i traha Te djabièrnè sinkor, djamayó te djaluna, e kos ei no ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta bálido mas. Nos mester traha i i trabou no ke men esfuerso eksagerá, ta esfuerso den e husto midí di loke nos tin ku hasi pa nos ainda sigui duna. loke nos por duna, spesialmente den e kaso di nos aki na Kòrsou. Kòrsou tin hopi ainda ku ku Kòrsou mester hopi di su hendenan. Sigur, sigur. Sí. Awor, nos tin, nos tin un generashon nobo, Tony. Kon, kon bo ta sinti, mi sa e palabra farándula mi tin un tiki problema, no, no nada malo, simplemente ku mi ta haña el muchu diverso. Anto tur hende ta bisa, ah, mi tin tantu aña den farándula, anto si e definishon di farándula. Pero laga nos papia di e kantantenan, e muzik. Nos tin hopi talento hoben, nos tin hopi banda, nos tin te hasta, mi tin ku bisa ku tin un género ku hopi hende no ta no no ta gusta mashá, ku ta e rappernan esnan, ku ku ami ta sinti ku nan mester e rèspèt di un komunidat, paso nan tambe tin nan dolónan i nan ta ekspresá esei a traves di nan muzik, kada un di akuerdo ku su eksperiensia di bida pa e kreadornan, kada un ku su eksperiensia di bida pa e intérpretanan. Pero nan ta konta den un komunidat si. Sí, sí. Awo, si nos ta pone e, e henter e, e aktualidat musikal di Kòrsou, kon bo mester mira el? Osea, um, laga bisa, mi ta gusta honesto, eh. Pa mi, pa mi, pa un grupo ku ta kantando papiamentu, um, ègt papiamentu, ta hopi difísil pa nan pega na, no, nos ta di Hulanda, Hulanda ta un kos ku ta hopi antiano tin. Pero hopi otro kaminda e ta bira difísil pasobra dor di idioma. Pero mi lo splika bo un otro kos. Dikon Kasaf a bira frans konosí? Nan ta kanta nan ta kanta patwa. Mesye mesye pero ke a pasa? Nan a pega tur kaminda. Bon Miriam Makiba. Miriam Makiba. Bon entonces mi no ke men mi no ke men ke ta imposibel. Na Venezuela cualquier persona bisa mi se te cayó la cédula. Sí sí. Mi no ke men ku e ta e ta kos imposibel pero e ta kosta bo pa awor dor ku nos sa ku nos tin un idioma ku ta den e ta pertense di un isla chikitu wak ami lo bisa wak mi ta graba mi ta graba un pies ami ta graba un pies na ingles bo sa komo ke mi ta graba un pies na ingles mi ta graba pensando internashonal mi ta graba na ingles ami ta graba ku hende hasiendo kantando un pida un pida na papiamentu pasobra esei ta uniko manera pa bo habri portanan. E otro manera di, ok, na ku na ku un pieza ku ta papiamentu anto pega na mundu e por, e por, mi no ta bisa ku no por, pero e ta ya e ta ku e por pasa kisas, pero si mi kanta un pieza, por ehemplo, si mi kanta un pieza ku Stevie Wonder mi bisa oh dushi, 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 por ehemplo, mi a kanta kuné pero mi a kanta ingles, pero mi a improvisa na papiamentu, anto renta por mes bon ta ki idioma ta papia, ta ki idioma e ta kantando? Bon, mi a kanta papiamentu. Anto e ta bira Nan ta konosé e. Sí, pasobra mi a usa un, mi a usa un hende, un ehemplo, mi a usa un ehemplo pisá, mi a usa Stevie Wonder. Ya, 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 ya. Dus e kos ei por, pero nan, nan tin ku kuminsá di atmití esei. Si bo no atmití un kos, e bira muchu mas difísil pa bo. Sí, sí. E ta keda pará un kaminda. E ta un kombersashon interesante. Bo sa pakiko? Pasobra ami ta, ami ta di opinion ku, ku nos papiamentu por bai afó. Basta ku bo ta hasi el e bon i talento tin. Bo sa, pero e ta un industria. Músika ta un industria i nos mester ta konsiente di esei, nos mester trat'el komo tal. Si bo ke traha un produkto di eksportashon, e mester ta bon, e mester tin un bon presentashon i bo mester drenta den un kadena di komersialisashon ku ta un realidat. Bo sa ku tin un grupo ku mi ta hopi bon, ya. Mi ta kòrda tin un mucha hòmber ta subrino di un chamo ku nan sta hopi kos di dje, hopi hende ta spòt di dje, no spòt, post di dje. Dibo? Bon, Dibo ta, Dibo ta bon, hey, Dibo, Dibo ta bon, Dibo ta bon. Pero e mucha hòmber bini Hulanda, grupo hulandes, e grupo di Kòrsou nan ta. Mis nomber di. E ta bin bek un bek aki. Pero e guy, e grupo ta bon, anto nan image ta bon. Nan ta di Hulanda? Si. Nasty Play? Ta Nasty Play, ke mucha mucha mucha, su ruman toka, su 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 tio toka piano aki nan. No, mi por mi por kai ariba. Juliet, Juliet, Juliet. Ah, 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 di Johnny Juliet. Johnny Juliet, su sobrino. Randy, Randy ta Randy, por ehemplo. Bo sa e grupo to? Si, si, Mi si. ta un ehemplo, mi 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 Pibo, Pibo ta, Pibo, Dibo. Dibo. Dibo, Dibo, Dibo ta bon kantante. Anto, e mucha e grupo ei ta Randy bon. Leroy bo kimen? Sí, Randy Leroy. Sí. E grupo ei ta bon, ta solamente mi ta hasi, ama semper sa ku nan no hay e, e, net e pidi kos pa nan hasi kos komersial, pa nan krusa e grensa, di manera krusa grens bai Alemania, etsetera, etsetera. Pero esei nan ta bon. Ya, loke ta pasa atrobe nos ta bin bek na e parti ku, ku, ku nos a inisiá nos kombersashon kuné. Ku mi ta kere ku nos tin ku siña. E proseso kompleto di komersialisashon. Pasobra hopi bia nos ke hasi e kos na nos manera. I tin sierto kos ku nos tin ku siña kon pa pasa dor. Sí, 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 sí. Pero un biaha ta tin un piesa ekstraordinario di un artista lokal grabá ku otro un artista. Mi a bai topa un pariente den un evento internashonal di músika. Anto m'a m'a bisa un hende ku mi tin un piesa ku si e ta tende e piesa ei, e ta bai bira loko, anto mi ta kere ku ta un piesa ku por pega internashonalmente. Ora ku m'a menshoná e artista, di mi konosé e piesa tal i tal. Sí, nan a bin serka mi, pero m'a splika nan ku e piesa ta tremendo i e ta un hit sigur. Pero mester hasi un invershon paso anto e persona ku a bin papia ku mi a bisa, No, bo kabel no ta bon, ami ta bai paga pa e koi. E koi ta paso na Kòrsou nos tin e kostumber ku bo ta bai radio i antes rònt mundu e tabata sosodé, bo ta bai ku bo CD, bo ta regalá un CD pa e operador, kaminda tin operador, un pa e lokutor, un pa e DJ, un pa ken, anto bo ta laga un par, anto nan ta tok'el pa bo. Anto hendenan tabata yama na radio bisa mi ke tende Tony Sherman. Pero e kos ei a pasa pa historia. Anto si bo ta pretendé ku bo ta bai bira famoso i bo ta bai gana boshi plaka, Bo tin ku invertí, pasobra un dia e hendenan di radio ta bisa, ami ta bai hasi e piesa popular, abo ta gana sen, anto mi ta gana. Mi sa si bo sta wak un e disco nobo, mi a mira ayer na radio, mi tabata na radio na Tele Kòrsou, anto nan a pas'é Tamara. Tamara. Tamara Nivelak. Nivelak, anto mucha muhé, mi kisa ki mucha E ta kapverdian. Si. Si. Anto bo ta bisa bo serio? Nan dos ta kombiná. E tabata masha bon. El a kanta pa mente mucha kanta. Tamara kanta, si. E ta masha bon. Si, si, si. Ese es un voorbeeld. El a usa un kos ku ta otro. E por a kant'é ku muchu e chines, moe papia. Nan kombiná, nan kombiná papiamentu ku. Anto bisa dushi, dushi. Masha mucha wende dushi. E palabra dushi so ta esun ku ta pega. Si, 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 si. E ta bon asi. Ademas nos tin un ritmo super kontagioso. Bailabel, tropical, ke men nos ritmo no ta nada straño pa nos region ni pa tur e paisnan. Tur hende konosé. Klaro. Anto einan mi ta kere ku nos tin ku kuminsá pensa un tiki mas na serio kon pa eksportá e produkto. Nos tin e produkshon, nos tin un bon fábrika lokal, nos tin intérpretenan fabuloso, pero awo e parti di komersialisashon Nos mester nos mester haciele serio. Serio mi ke men cumpliendo cu tur e requisitonan cu awendia mester. Paso aparte cu mester di talento, mester di bon arreglo, mester di un bon producto, pero mester drenta den e cadena di comercialisacion di un manera paso. Sí. Sí, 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 sí. E artistanan tambe tin bira mas mas serio. Osea ora nan saca man pa bo no, bo no kere sin bloke ora asina, pasobra bo a lanta lato. Sí. E kos si ami ta bisa un kos, E mi so flat. disiplina, e disiplina. Basi ku un bia Disiplina pasobra bo bira propio. bo bira malu mi ta kuma ni. Sí. Pero bai di keda kas pasobra Ba lanta bo lat. lat, anto ami ki mas mi a lanta tòg. Sí, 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 sí. Sera porta riba E mi solo. disiplina. Sí, sí. Esei nos tin ku siña un tiki de riba diferente tereno, e puntualidad, Sí. ensayo. Hopi di nos artistanan no gusta ensayá. ah. Anto Licia ta hari. Sí, pasobra mi ta make mei. Tur dia. Mi ta make hopi. Mi ta make Tur hopi. ora mi ta make mei. Sí. Anto e ta un kos, e e ta hopi ferfelu, pasobra abo ku ta serio, ku ke pa e kos bira grandi, ku ke pa hende rekonosé e kos, anta asina ki nan ta traha, no, anto ora nos ta bai guera ku nan, pero si bo ta laks, manera nan ta bisa ku, ai, mi ta kanta bon tòg, mi tin mester bai training, ora di, ora, ora di, ora di show, Mi ta mi ta hisa buta tog? No. Sí. E no mester ta asina. E e training ta konta pa Tony ku nos ta bisa ta un profeshonal kaba ku ta un artista internashonal pasobra a yega kanta i Stevie Wonder a toka p'e ke men di ku e mes ta tuma training na serio e mester ta un voorbeeld pa e otronan ku ta kere ku nan ta kla kaba pasobra hopi di hopi di nos kantantenan ta kere ku nan ta kla kaba. Ami tin gana di sigui bai mas. Sí, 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 sí. Mi tin hopi gana di sigui bai, ekspandé hala i sigui bai. Talento tin. Talento tin. Ta p'esei mi ta bisa e perseveransia, e perseveransia i mi ta kere ku nos tin ku uni nos mes un tiki mas ku otro. Pasobra tin diferente, tin tin un potencial masha grandi na Kòrsou musicalmente papiando for di tur punto di vista, pero mi ta kere ku union real mester ta ei pa nos por consolida un grupo i i i i lucha hunto. pa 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 logra eksportá nos. Mi ta kere ku e promé biaha ku un piesa na papiamentu bira realmente un hit internashonal, porta ta habri i e no ta sera nunka mas. Paso e talento ta ei. Anto ya, mester sigui perseverá i mester sigui lucha i hasi e kosnan bon. Pasobra no ta solamente e e graba i i sinti mi mes ku mi ta artista. Un CD, un a logra un CD, tin hopi mas pa tra, tin hopi mas. Mi ta spera ku e piesa di Tamara Mi ta spera bai bon, e ta bon piesa. Great, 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 great. E ta un piesa great. Great. E ta bon kantante. Kiko ta bo espektativa pa e show di dia nuebe? Ki titulo e show tin, bo bisa mi? Tony Sherman and the Divas. Tony Sherman and the Divas. And the Divas. Ki bo espektativa ta? Ki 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 bo por, ami ke pa nos konvensé nos televidentenan pa nan bai. Pero abo tin ku motiva nan pa nan bai. Komo ta hasi? Mi ta hasiendo tur dia kaba riba Facebook. Lo kual ta un hit sigur, pasobra si e ta un media sumamente efektivo. Kompleto. Anto e reakshon di e hendenan mi ta sumamente kontentu kon e hendenan ta reakshoná. Ya ku bo a bin Bon Nochi Kòrsou huntu ku Tony ta mas grandi ainda e impakto. Mas grandi ta bin. Wèl. M'a bisa kaba, e esaki ta un, si bo ta sinta aki den bo sinti e luga sakudí ta paso e bòm a eksplotá, e bòm a rementá den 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 World Trade Center. Ta un show tremendo ta bai tin. Un artista grandi manera Tony Sherman pará mei mei, laga nos bisa mei mei di sinku dama potente, awor ki mi ta bromando mi mes. Claro, no, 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 claro, claro. No, si, si, su, su kusa kaba su mes, pero mi ke medi. I didn't say nothing. Dus, e ta algu grandi, e ta algu grandi. Algu ku mi mes ta bai mak mi prome biaha. Anto, mi ta hopi entusiasma si bo. Si bo mak mei nos trainingnan, mi a pone sneak peek, mi a graba tur artista ayera, Tony no a kanta den training ayera, nos tur e femeninonan si a kanta, mi a graba djis un pida, un pida, un pida, un pida, anto mi a post e riba Facebook. Anto mi a, dor ku mi a antisipá, mi a primintí e hendenan ku nan lo haña un sneak peek, anto, si, anto nan a. E comentarionan ku mi ta haña, Ai no, e pide ei so, e e ke menos mester t'ei, no, lo mi ta sintá te dilanti. Anto bo ta bisa, no, nan ta, e e mensahe e ta yegando. Sí, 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 sí. Pero atrobe. Karchinan a kuminsá bai kaba, hè, karchinan a kuminsá bai kaba. Mi ta postbode tambe e dianan aki, pasobra. Tin ku hasi delivery. Sí, sí, ku un hende bisa Abo mi. ke mi hasié pa bo? No. Mi no ta konfia ku e karchina te bo man. No, si tin un hende bisa mi, Lisha, bo sa, mi ta stoi traha tal ora, mensen a sera, mi no por yega 24 uur uit de muur. Bo ta kere ku nos por topa. Tin hende bisa mi, mi ta biba tal, nos por topa. Meegenomen, mi ta hasié ku mil amor. Ya, ya. Mi ta Bo sa hasié. ku tin, tin evento, no? Kere mi tin eventonan ku, ku nan ta kuminsá, nan ta bira un sneeuwball, no? Nan ta, nan ta kuminsá krese, krese, krese i hende ku no a pensa ora ku nan disidí di bai buska karchi, karchi no ta ei. Anto piká ora ku tin lugánan ku tin un kapasidat pa grandi ku nan ta, tòg tin un kapasidat, no tin tantu karchi, no tin mas. Anto hasi bo bèst pa bo haña esun di bo na tempu. Nos a kuminsá e di dos parti di nos programa, e di dos segmento, ku ku un inkietut. Kiko tur nos por saka komo enseñansa despues di e show aki? Ki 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 nos por, pasobra atrobe mi ta bisa, hopi hende kisa no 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 ta mira e inisiativa di di Tony komo algo ku ta bai laga un enseñansa pa tur e divasnan aki ku mañan, kere mi, 2018, si akaso no e 2017 aki mes ainda, lo bai trese un konsierto òf mas despues derivá di esun aki. Paso e kos aki ta duna e artistanan ku nos, manera nan mes a bisa, nos no por bisa ku ta artistanan nobo, Pero e tipo di actividad aki pa nan ta un un paso, un step mas den nan carera. Kisa laga nos un paso nobo. Awor con con ki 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 enseñansa nos por saca di e show aki, Tony? Lokual nos por saka pa dje ta ku e e machonan ta e machonan tambe por hasi el. Pasobra nos tur konosé hopi hopi kantante macho ku tin ku ta konosí. Nos tin mas kantante macho konosí konosí hende muhé. P'esei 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 mi a hasi esun di femenino nan. Anto lo mi ke tende un kaminda bo tin e machonan ku ta ku ta challenge e femenino. Waarom niet? Ami Un mano a mano. Si, ami ami ta ami ta sinta wak nan. No, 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 mi ta kere, mi ta kere ku lo bin un otro, otro hende lo pensa, bo sabe ke hasi uno ku ta di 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 talentonan mas yòn, por ehemplo. Pasobra si nan yònnan tambe bo tin ku duna un chèns, si no hende, si nan ku ta grandi ku por ku por yuda nan, no ta tene nan. Ya, ya, ya. Esei tambe ta un otro ku mi ku mi I ke nos lo hasi. tei pa steun nan tambe. Nan mester, nan Nos lo mester tei tei, pa si. steun nan, Great, sigur ku great, si. great. Wèl, ami ta kere ku nos tin ku mira den e spil aki kiko kiko nos tin ku hasi pasobra si ta bèrdat ku nos a kustumá ku eventonan grandi Kòrsou den e sentido ei ta un privilegio di lugá kaminda artistanan e artistanan di mas grandi ku por tin rònt mundu a bishitá Kòrsou tantu nan époka de gloria nos Jazz Festival a permití nos tambe mira algun di nan ku ya den pasado tabata Famoso caba Mi pero mes nan tin e bini bek. honor cu m'a canta cu Pipo Bryson. Ah wel, bo ta mira? Uh. Ah wel, ah wel. Sí, sí, Anto sí. esey ta Gran cosnan, cantante. cosnan grandi pa un pa un isla chikito manera nos. Pero di otro un banda mi ta kere cu si n'e momentonan aki e artistanan djafó no ta ei, nos tin talento local pa entretene nos hendenan, pa nos topa otro cos cu ta mucho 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 necesario den un comunidad ku a ser asotá pa un divisionismo polítiko, sosial muchu grandi, anto mi ta kere ku bale la pena pa nos kuminsá pensa ku tin e kreatividat mester ta ei pa wak di ki manera nos hasi. Tin mester di un empresario grandi, tin mester di un, no, e union mester ta ei, e bon voluntat i e inisiativa mester ta ei i laga nos pone e miedunan un banda. i afrontá e reto pasobra nos artistanan tambe mester di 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 e posibilidat di sigui elevá nan karera. Anto ora ku nos ta stashoná hopi bia e artista ta bisa wèl kantante mi ta pero falta un empresario. Awèl nos amigo Tony ta artista, empresario, motivador, tur kos huntu. Anto ta bin ku un show ku un otro un konsepto diferente i mi ta kere ku ta di nos banda duna nan e apoyo nesesario tanto pa Mi e ta bai hasi inisiativa. mi ta bai hasi mi mi manager. No, mi ta hasi me koke kachi no. Mi ta hasi me koke por hasi ke kachi. Mi tin un brother ku ta mi ta kanta, ta mi brother ta kanta por nada. Ay, no, ta muri hamber. Mi ta parece mal comerciante. Mi ta gosa bo, mi ta gosa bo. Shonan, mi ta kere ku nos nos tin en berdad awe un programa hopi dushi pa nos pa nos komparti ku nos televidentenan. Un kombersashon masha ameno, masha grato i mi ta kere ku nos a mira karanan alegre, refreskante pa nos inisiá un etapa di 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 reflekshon i espesialmente na e momentonan aki di apoyo na nos artistanan lokal i bale la pena pa dia nuebe nos tur ta ei. Laga nos freska nos televidentenan su memoria, e karchinan ta optenibel na. Na Mens Escaminada i 24 uur uit de muur i seki mi mes persona tambe. Ok. Kremen si tin mas di dies karchi tin deliver. Si e otro kantantenan tambe. E otro kantantenan tambe. No, no esun aki. No esun mas di Mickey. Sa ki ta Santa Claus. Ok. Lo ta bon pa nos kisas si tin algun televidente ku a sintonisa nos un tiki lat pa duna su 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 reconocimento na e otro cantantenan cu ta bay compaña bo Lishi. Ken nan ta atrobe? Nan ta Harlian Silvani, mijo conoci como Jentje, Feyanira Riet, Jill Frans y Joelle de Caster y mi mes persona Lishi Lespin. Ke men un Y Tony Sherman, mi ta lubide, mi ta lubide. E di e damanan. E unico femenino, Tony Sherman. Tony Sherman. Macho. Mi ta kere cu cu bale la pena paso hopi hende cu tin tempo sin mira Tony Sherman riba escenario, aunke ta tin un par di presentacion ultimamente, pero den compania di un ramillete di di flornan bunita pa asina deleita nos tur cu un show tremendo. Shonan danki, un placer. Masha danki, masha danki. danki. Danki pa bishita, danki na bosan pa sintonia shonan y un bon momento pa nos bisa otro. Bon nochi Corsao, te mayan cu Dios ke.